Baithani rang ri subai nok tango rimeniya haste hapangni bwkhaktwi tongthai nok khungsa manjamani phiya khok burisai rang rudi hunoi rang rimai ni bagoi nok ni rang rijak patika Mungia kami 36 mile Haludia ADC village kami o rang sana ni mung ungkha prabit debbarma nok mane ni mung ungkha Pungkhirai debbarma lokorak nainati norok tabuk o Chakwra bo no huk tangoi chawai mane borok de borok hai borok ni thani si kami hamkani bagoi neta hunui chongo rijak nairok rang sanu hunke dopa hoda hamjak borok tongsi yangle dopa hoda na hamjak hunai kok sawai tango kami ni kuri borok no sisini liya o Chakwra haphangni bukhari nok tangna bagoi je rangmano o rang baise nok tanani rang kuruya hunke aboni bisingo si borok rang sanai tongo borok om haike khunju khunaya samung tangoi chaimiya borok na rang samani bagai samung tangoi chaimiya sakrana rang samani bagai dopa hoda ni lukne sine borok pelani seremung phunuka no ma samani hingka kai eko je mo tabuk obo thanai bochoro mo onek prai lockdown ni onek sekango nok manmani no hingke o porbir song borok agi sekango first to obo je taking ro khairi rang ro khabri ka first ni je installment hingke tabo abo hingke ta second ni je ko khaima hingke obo borok sawo o je 4000 kai rang sanlai mani o rang bo rijak liya hingke borok rang abo rang bo rimali hingke je nok tang aro nok tang nan se je kong thang hingke abo borok no 4000 ka hingke je nok je nini cement thaitam paina ni ba thaibri paina aro si thang pai gra hingke nok chari si mayang thang hingke borok no bo rijak liya hingke je abo hingke samung khaimani no hingke tau ta ko mo je ko mani second no tabu ko installment ko second installment je rang dana ni borok no sawring ko mani je taking khai borok no khaipe ma khai to hingke borok khaimani pore hingke borok sawa ni nomo je rang 4000 ya sajabot abon pore rang dajak laka ni sawo hingke ko porbit song sawo obo eng chakmagat tilani hingke borok je ongko prubo ustang bo bazaro mama sopon kaisa sawo hingke norok tabung no rang dai pano norok last kale khai nongni bibot khunaita nongni je adar sadar o kali kacha kalainaita ni sa borok abo haike kok saitong phutak bota iko naila dai ni je mo ko mani ta siling sok tong mai kha nokni siling wa haino phuri kalai tong mai chnai punjo bo khanaliya bo thaibo mai ai ko nok bo nungna bla san no bo iko je osolo bosta o tong mani bo office andalamo kun thang maya ngaro je busamari tong masa bo lai soi ko samung khaire tong mani nge borok abo haike kok sada phung ga ngapon bagin no sarab ni sono masa mata sing je mon iko chini mo je samung ni bagai sing to sarkari wo sing samung kam khaine ni je ko mani hingka sing abo haike samung hamya kai sing chol ko ime hingka bo je sing abo haike media sidia na hari kok ti saka hingka bo kok saka hingka bo sing borobo diprik bojago normoti se ahaichi ni nungkai sing abo bagino kuno bo saraliya kuno bongleya to panchi tikiya kha hiyok le o pura borok botai bchung tong sinani ta latha sungi latha te se haino kuno thangbo him khaimiya thangla cho khaimiya bo nob nugia sibsi angai ko bini nok je manu him mama se sorkani baba haike obostha khai don jago hingka abon bagino no changno masa mata sa ko Haludia ponche 36 mile boroba price aron ko maba onek nok ni nakna ble prai 20-30 ta nok rong ni rang rok ti sakna ble bro sini mo je dai ni loto ko nok manai rong ni aro nok mani boro rang ti sa purute boro bengo thang se list khai se kasu rang nar tongo hingka samoyo tabo ko dai ni to rang bo maya ko hingka bong ni se lasong tong jara sikang rang mari nai rong ni hingka bong khai laso kalai thang hingka boro ko to ri maria ko hingka iko boro no khai tabuk je obo rang ganam bagi lai sumani samani abo ati hinsa hingka borok 4000 rang bo riya hingka borok no tabu rang dai riya ni ati khai sata an bum khai bipin kumar debbarma binda Pungkhirai debbarma bufani bum hingka anandha